Creía que el día de mi boda sería el triunfo sobre el silencio que me había ahogado toda la vida. Hasta que mi hermana irrumpió en la iglesia, vestida de novia como un fantasma vengador, y gritó el secreto que mi familia había enterrado bajo capas de mentiras piadosas. En ese instante, Madrid se convirtió en el escenario de mi ruina. Y yo, Carlos, en el villano involuntario de una tragedia que nadie vio venir. El aroma a jazmín flotaba en el aire cálido de la Gran Vía. Pero mi pecho se cerraba como una trampa de acero. Eres un monstruo por esconderlo. Carlos. Papá se suicidó por tu culpa. Espetó ella. Y el eco de sus palabras rebotó en las vidrieras como un disparo en la sien. La congregación jadeó. Y Alberto, mi prometido, me miró con ojos que ya no eran de amor, sino de una piedad que me destrozaba más que el odio. Madrid bullía bajo el sol de junio. Ese sol implacable que quema la piel y expone las grietas del alma. Yo, Carlos, de 32 años, caminaba por las calles empedradas del barrio de las Letras con el corazón latiendo al ritmo de un tambor de guerra. Llevaba semanas planeando la boda con Alberto. Mi refugio en este caos de identidades rotas. Él era todo lo que yo no, alto. De ojos verdes como el manzanares en primavera. Con una risa que desarmaba las defensas de cualquiera. Nos conocimos en una manifestación del orgullo. Hace 5 años. Cuando el mundo aún parecía un lugar donde el amor entre dos hombres podía ser solo eso, amor. Sin asteriscos ni advertencias. Pero mi familia. Dios. Mi familia era un nudo gordiano que yo había intentado cortar con tijeras de niño. Mi padre. Un taxista estoico de Vallecas que fumaba puros baratos y hablaba de fútbol como si fuera la única verdad del universo. Nunca me miró a los ojos después de pillarme con un chico en el sótano de casa. A los 17. Eres mi hijo. Pero esto no pasa en las familias decentes. Me dijo una noche. Con la voz ronca por el whisky. Mi madre. Siempre la pacificadora. Lloraba en silencio mientras planchaba camisas que olían a traición. Y luego estaba Laura. Mi hermana mayor. 3 años mayor que yo. La que siempre había sido el sol de la casa, rubia. Vivaz. Con una carrera en periodismo que la llevaba de un lado a otro de España como un vendaval. Ella me defendió una vez. Solo una. Cuando mi padre me dio la primera bofetada. Déjalo en paz. Papá. Es nuestro hermano. Gritó. Y por un segundo creí que éramos invencibles. Pero el cáncer se llevó a mi padre 2 años después. Y con él se fue cualquier posibilidad de reconciliación. O eso pensé. En su funeral. Laura me abrazó y susurró, él te quería. Carlos. Solo no sabía cómo decírtelo. Mentira. Lo supe cuando encontré la nota en su cajón, no puedo con esto. Perdonadme. No decía mi nombre. Pero todos sabíamos a qué se refería. Mi madre se hundió en una depresión que la convirtió en una sombra. ¿Y Laura? Laura se alejó. Dejó de llamarme. De visitarme. Necesito tiempo. Dijo por teléfono. Con la voz quebrada. ¿Tiempo para qué? Me pregunté. ¿Para borrar la vergüenza que yo representaba? Por eso no la invité a la boda. No era venganza, era supervivencia. Alberto lo entendió al principio. Tu familia es tóxica. Amor. Déjalos ir.
me dijo mientras me besaba en la nuca. En nuestra pequeña casa de Malasaña. Rodeados de libros de Lorca y vinilos de Sabina. Él venía de una familia liberal. De Chamberí. Donde sus padres habían colgado la bandera arcoíris en el balcón desde el primer orgullo. Hoy es nuestro día. Repetía él. Y yo me aferraba a esa promesa como un náufrago a un madero. Los preparativos fueron un bálsamo temporal. Elegimos la iglesia de San Ginés. No por fe, ninguno de los dos pisaba una misa desde adolescentes. Sino por su patio interior. Lleno de naranjos que perfumaban el aire como un sueño andaluz en pleno Madrid. El traje de Alberto era gris perla. El mío negro con un pañuelo arcoíris bordado a mano por una amiga drag queen. Invitamos a 200 personas, amigos del trabajo, yo era diseñador gráfico en una agencia de Gran Vía. Compañeros de la Facultad de Bellas Artes. Y un puñado de tíos lejanos que fingían tolerancia por las apariencias. La víspera. Mientras ensayábamos los votos en el salón de un bar de tapas en la Latina. Sentí un pinchazo en el estómago. ¿Y si ella aparece? Murmuré. Pero Alberto rió. Tu hermana está en Barcelona. Cubriendo un juicio. Olvídalo. Tenía razón. Laura era una periodista estrella ahora. Con artículos en El País que destripaban escándalos políticos. ¿Por qué vendría a joderme el día más feliz de mi vida? Esa noche. Solo en la cama, Alberto insistió en la tradición de no vernos hasta el altar. Soñé con mi padre. Estaba en el taxi. Con el cigarro colgando de los labios. Y me decía, hijo. El amor no es para los débiles. Me desperté sudando. Con el corazón galopando. Miré el reloj, las 5 de la mañana. Madrid dormía. Pero yo ya estaba despierto. Acechado por fantasmas. El día de la boda amaneció radiante. Con ese cielo azul que hace que la capital parezca un lienzo de Velázquez. Me vestí en el hotel. Rodeado de mis testigos, Pablo. Mi mejor amigo desde la infancia. Y Miguel. El hermano de Alberto. Un tipo bromista que siempre aliviaba la tensión con chistes malos. Pareces un príncipe. Cabrón. Dijo Pablo. Ajustándome la corbata. Él sabía todo, las noches en que lloraba por mi padre. Las veces que Laura me ignoraba en Navidad. Hoy cierras el capítulo. Me dijo. Y quise creerle. Llegamos a la iglesia en un descapotable antiguo. Con el viento revolviéndome el pelo. La multitud aplaudía desde las aceras. Pétalos de rosa cayendo como confeti. Dentro. El órgano entonaba una versión queer de Ave María. Y Alberto esperaba al final del pasillo. Guapo como un dios pagano. Con una sonrisa que me hacía olvidar el mundo. Caminé hacia él. Sintiendo cada paso como una victoria. Nuestros votos fueron simples. Crudos, te elijo a ti. En las buenas y en las peores tormentas de Madrid. Nos besamos. Y el aplauso fue un trueno. Entonces, las puertas se abrieron de golpe. Un rayo de sol cegador entró. Y allí estaba ella, Laura. Mi hermana. Vestida de novia. El vestido era blanco marfil. Ajustado como una segunda piel. Con encaje que parecía rasgado por el viento. Llevaba el pelo suelto. Salvaje. Y en la mano derecha. Un sobre arrugado. La congregación murmuró. Y Alberto se tensó a mi lado. Felicidades. Hermanito.
Gritó. Pero su voz era un filo. Avanzó por el pasillo como una novia poseída, ignorando las miradas. Se paró frente al altar. Jadeante, con lágrimas surcando el maquillaje. Pensaste que podías borrarme, ¿verdad? Como borraste a papá. El sacerdote balbuceó algo sobre interrupciones. Pero ella lo ignoró. Sacó el sobre y lo agitó como una bandera de rendición. Esto es la nota de suicidio. La auténtica. No dice, perdónenme. Dice, Carlos. Tu secreto me mató. Y tú lo sabías. Lo ocultaste todo este tiempo para tu felicidad perfecta. El silencio fue un vacío absoluto. Mi madre, sentada en la primera fila, se llevó la mano a la boca. Alberto me miró, buscando respuestas en mis ojos aterrorizados. Y yo me quedé paralizado, sintiendo como el suelo de mármol se abría bajo mis pies. El mundo se ralentizó. Como si el tiempo de Madrid, ese pulso caótico de claxones y pasos apresurados, se hubiera detenido en honor a mi humillación. Laura estaba allí, radiante en su vestido de novia robado de algún armario de recuerdos. El velo colgando como una guillotina. Sus ojos, idénticos a los míos, ardían con una furia que yo reconocía. Era la misma que mi padre había dirigido contra el espejo cada mañana después de mi descubrimiento. ¿Qué coño haces aquí? Susurré. Pero mi voz salió como un graznido. El sacerdote carraspeó. Intentando retomar el control, señora. Esto es un momento sagrado. Ella lo cortó con una risa amarga. Esa risa que solía ser contagiosa en las cenas familiares. Cuando contábamos chistes sobre la abuela y su obsesión por las telenovelas. Sagrado. Dice usted. ¿Sabe lo sagrado que es enterrar a tu padre sabiendo que tu hermano lo empujó al borde? Se volvió hacia la multitud. Que ahora era un mar de rostros boquiabiertos, amigos con teléfonos en alto. Grabando el escándalo como si fuera un reality de Antena 3. Mi madre sollozó abiertamente. Y vi cómo Pablo intentaba levantarse. Pero le puse una mano en el hombro. No. Esto era mío. Alberto se apartó un paso. Su mano soltando la mía como si quemara. ¿Carlos? Es verdad. Su voz era un hilo. Frágil como el cristal de un vaso de vermú en una terraza de Chueca. Quise explicarlo. Gritar que no. Que la nota era una falsificación de mi culpa. Pero las palabras se atascaron en mi garganta. En cambio, miré a Laura. ¿Cómo supiste? Ella sonrió. Una sonrisa torcida que no llegaba a los ojos. Mamá me lo contó todo anoche. Llamó borracha. Después de que le dijeras que no la invitaras porque no encajaba en tu mundo nuevo. Me dijo la verdad, que papá encontró tus cartas. Esas que escribías a ese chico del instituto. Que las leyó y se rompió. ¿Y tú? Carlos. Las quemaste. Las quemaste para que nadie supiera. Para que tu vida de maricón perfecto no se manchara. La palabra maricón resonó como un latigazo. En Madrid. En 2025. Con el orgullo desfilando por Castellana cada junio. Esa palabra debería ser un relicto. Pero en mi familia. Era un arma cargada. Heredada de generaciones de hombres que sudaban en obras y mujeres que rezaban en iglesias de barrio. Sentí náuseas subiendo por mi esófago. El desayuno de churros y chocolate amenazando con salir.
Basta. Gritó mi madre desde su asiento, levantándose tambaleante. Su vestido azul, el que había elegido para apoyarme en silencio, ahora parecía un sudario. Laura. Hija. No es así. Tu padre. Él tenía sus demonios. El trabajo. Las deudas. Pero Laura la ignoró, avanzando hacia mí con el sobre en alto. Lo abrió y leyó en voz alta. Su voz amplificada por el eco de la nave: querida familia, no puedo más con la vergüenza. Carlos. Hijo. ¿Por qué me haces esto? Os quiero. ¿Adiós? Mentira. La nota real era más vaga. Un garabato de desesperación que yo había releído 1000 veces en las noches de insomnio. No puedo seguir. Punto. Pero en mi cabeza. En las sesiones con la terapeuta de pago en el centro de Madrid. Había reescrito esa nota 1000 veces, insertando mi nombre como el culpable. ¿Era eso lo que mamá le había dicho a Laura? ¿O era su propia versión? ¿Torcida por el grif y el vino? La congregación murmuraba ahora. Un zumbido como avispas en un parque del Retiro. Vi a una tía mía santiguarse. A un amigo de Alberto susurrar: pobre chaval. ¿Y Alberto? Dios. Alberto. Se giró hacia el sacerdote: Esto no puede continuar. El hombre asintió, pálido, y anunció: la ceremonia se pospone indefinidamente. Laura dejó caer el sobre al suelo, como una hoja muerta en otoño. No mereces esta boda, Carlos. No mereces nada hasta que admitas tu culpa. Se dio la vuelta y salió, el vestido ondeando como una vela en tormenta, dejando tras de sí un silencio que pesaba toneladas. Yo me quedé allí, en el altar, con el ramo de lavanda cayendo de mis manos inertes. Pablo me abrazó, murmurando consuelos que no oía. Mi madre se acercó, intentando tocarme. Pero me aparté. ¿Por qué se lo dijiste? Le espeté. Ella lloró más fuerte: quería que viniera. Hijo. Quería que la familia estuviera unida por una vez. Alberto me miró una última vez. Sus ojos verdes ahora opacos como el río contaminado. Necesito espacio, Carlos. Llámame mañana. ¿Y se fue? Siguiendo el pasillo con pasos medidos. Como si ya estuviera calculando cómo deshacer los planes de una vida juntos. Salí de la iglesia aturdido. El sol de Madrid golpeándome como un puñetazo. Los invitados se dispersaban. Algunos abrazándome torpemente. Otros evitando mi mirada. Subí al descapotable. Solo. Y conduje sin rumbo por las calles del centro. Pasé por Puerta del Sol, donde los turistas reían ajenos a mi apocalipsis, por la Plaza Mayor, con sus mesas llenas de paella y sangría. Pero todo parecía un decorado falso. Una Madrid de postal que ocultaba las cloacas donde yo me ahogaba. Paré en un bar cutre de lavapiés. Pedí un carajillo doble y me senté en la barra, mirando mi reflejo en el espejo empañado. ¿Quién era ese hombre con traje arrugado y ojos rojos? ¿El hijo que mató a su padre con un beso robado? ¿El novio que arrastraba a Alberto a su pozo de secretos? Llamé a Laura. Pero saltó el buzón. Hermana. Por favor. Hablemos. No es lo que piensas. Borré el mensaje antes de enviarlo.
¿Qué había que hablar? Ella tenía razón, yo había quemado esas cartas. No por maldad, sino por terror. Terror a que mi padre me viera de verdad. No como el hijo soñado, sino como el que amaba a hombres. La noche cayó sobre Madrid como un velo negro. Y yo vagué por Malasaña. Las calles llenas de niños y risas de parejas que se besaban sin miedo. Entré en un club gay. El mismo donde Alberto y yo habíamos bailado nuestra primera noche. Pedí otro trago. Y un desconocido me tocó el hombro. ¿Todo bien? Guapo. Lo aparté con una sonrisa falsa. No. Nada estaba bien. Regresé a casa al amanecer. El apartamento vacío sin el olor a café de Alberto. Me tiré en la cama, oliendo su almohada. Y lloré hasta que no quedó nada. El teléfono vibró, un mensaje de mi terapeuta. Sesión de emergencia mañana. Llámame. Pero sabía que ni 100 sesiones borrarían esto. Mi boda se había convertido en un funeral. Y el cadáver era mi yo anterior. Al día siguiente. Madrid despertó con su habitual indiferencia, el metro atestado. Los madrileños corriendo a oficinas con cafés en mano. Yo me arrastré a la agencia, fingiendo una gripe para justificar mi cara de muerto viviente. Mis compañeros cuchicheaban, vi el vídeo en TikTok. Pobre Carlos. Pobre. Esa palabra me quemaba. Pobre yo. O pobre mi familia destrozada. Llamé a Alberto. No contestó. En su lugar. Llegó un email, necesito tiempo para procesar. Te quiero. Pero esto. Duele. Duele. Sí. Dolía como un cuchillo en las tripas. ¿Y Laura? Mandé flores a su hotel en Barcelona. Con una nota, vuelve. Hablemos como hermanos. Silencio. Esa semana fue un limbo. Madrid. Con su sol implacable. Se burlaba de mí, parejas en terrazas de la Latina. Besos en el Parque del Oeste. Yo comía solo en bares de bocadillos. Recordando cenas familiares donde Laura me robaba patatas fritas y mi padre contaba anécdotas de taxista. ¿Cuándo se rompió todo? En esa noche del sótano. Cuando mi padre abrió la puerta y vio lo imposible. Una noche. Encontré la nota original en una caja bajo la cama. La saqué. Temblando. No puedo seguir. Sin nombres. Sin culpas. Pero en mi mente. Era mía. Siempre lo había sido. Los días se convirtieron en una niebla espesa. Como la que a veces envuelve la Sierra de Madrid en invierno. Ocultando las cumbres y dejando solo el frío. Trabajaba en piloto automático, diseños para campañas de marcas que vendían felicidad prefabricada. Mientras mi propia vida se deshilachaba como un jersey viejo. Alberto se mudó temporalmente a casa de sus padres en Chamberí. Y sus mensajes eran telegráficos: estoy bien. Tú cuídate. Cuídate. Como si el cuidado fuera un bálsamo para esta herida abierta. Laura. Por su parte. Se convirtió en una presencia espectral. Publicó un hilo en Twitter, ahora X, sobre los secretos familiares que matan. Sin nombres. Pero con suficientes pistas para que los trolls de Internet me cazaran. El amor propio empieza por enfrentar la verdad. Tuiteó. Y los likes llovieron como confeti en una diana. Yo leí cada comentario en la oscuridad de mi salón.
Con una botella de Ribera del Duero como única compañía. Tu hermano es un asesino emocional. Escribió alguien. Bloqueé. Bebí. Repetí. Mi madre llamó una tarde. Mientras llovía a cántaros sobre el Bernabéu. Hijo. Ven a casa. Hablemos. Su voz era un susurro. Como si temiera que las paredes de nuestro piso en Vallecas oyeran. Fui. Arrastrando los pies por el metro. Sintiendo las miradas de los pasajeros, Madrid es una aldea. Y los chismes viajan más rápido que el ave. El piso olía a potaje y a melancolía. Mamá me abrazó en la puerta. Sus brazos flacos como ramas secas. Lo siento. Carlos. Le conté a Laura por qué. Porque necesitaba que alguien me ayudara a cargar esto. Nos sentamos en la cocina. La misma donde mi padre leía Marca mientras desayunaba. Saqué la nota de mi bolsillo, la llevaba encima como un talismán maldito. Mira. Mamá. No dice mi nombre. Nunca lo dijo. Ella la leyó. Las lágrimas cayendo sobre el papel amarillento. Pero él lo pensó. Lo vi en sus ojos. Hijo. Después de encontrarte con ese chico. Javier. Se encerró en sí mismo. Dejó de hablar. De reír. Y yo. Yo te pedí que lo olvidaras todo. Que quemaras las pruebas para que él no sufriera más. Ahí estaba. La complicidad silenciosa. El pacto de madre e hijo para proteger al patriarca frágil. Pensé que así lo salvábamos. Sollozó. Pero lo matamos. Hablamos hasta la medianoche. Desenterrando fantasmas. Recordé cómo. ¿De niño? Jugaba al fútbol en el patio con mi padre. Fingiendo ser butragueño para ganar su aprobación. Como Laura me defendía de los matones del colegio que me llamaban nenaza por dibujar flores en vez de coches. ¿Cómo? A los 16. Besé a Javier en el cine Roxy. Y el mundo se abrió como una granada madura. Pero luego vino la puerta crujiendo. La cara de mi padre lívida. Y el cierre, esto no es para ti. Carlos. Arréglalo. Quemé las cartas esa misma noche. En el fregadero. Viendo cómo las palabras de amor se convertían en cenizas. Por él. Me dije. Por la familia. Por la ilusión de normalidad en un Madrid que. En los 90. Aún apedreaba a los gays en bares de Malasaña. Mamá me preparó la cama en mi antigua habitación. Con las pósters de Huelva, donde pasábamos veranos, aún pegados a la pared. Duerme. Hijo. Mañana será mejor. Pero el sueño fue un campo de minas, soñé con la boda. Con Laura vestida de novia riendo mientras mi padre salía del ataúd. Cubierto de pétalos rojos. Al día siguiente. Volví al trabajo. Pero el jefe me llamó a su despacho. Escuché lo de tu boda. Carlos. Tómate unos días. Compasión disfrazada de política de empresa. Acepté. Y pasé la tarde en el Prado. Perdiéndome en los cuadros de Goya. Los monstruos de Saturno devorando a sus hijos me miraban. Acusadores. ¿Era yo el monstruo? ¿O el devorado? Esa noche. Alberto accedió a verme en un café de sol. Neutral como un campo de batalla virgen. Llegó con ojeras.
Su camisa desabotonada revelando el colgante que le regalé, un corazón de plata grabado con "O para siempre". Pidió un cortado. Yo un agua. Háblame, dijo. Y hablé. Todo, las cartas. La nota. La culpa que me carcomía como un ácido. No lo maté, Alberto. Pero lo herí. Y por eso herí a todos. Él escuchó. Sus dedos tamborileando en la mesa de mármol. Lo entiendo. Amor. ¿Pero por qué no me lo dijiste antes? Planeamos una boda. Y tú cargabas esto solo. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Y por primera vez vi su propia herida, no solo traicionado, sino abandonado en mi tormenta. Te quiero. Pero necesito saber si puedes soltar esto. Si podemos construir sin fantasmas. Le tomé la mano, sintiendo el pulso bajo su piel. Lo intentaré. Por nosotros. Nos besamos allí. En público. Un beso tímido que Madrid ignoró con su bullicio. Pero al separarnos, supe que era frágil. Como el puente de Toledo al atardecer. Laura me escribió por fin, estoy en Madrid. Café en la Latina. Mediodía. Fui. Con el corazón en un puño. Ella llegó puntual. Sin el vestido de novia. Vestida con jeans y una chaqueta de cuero. Como la periodista dura que era. Pidió un bocadillo de calamares. Yo nada. Siento lo de la boda. Dijo. Masticando. Pero tenía que pararlo. Mamá me llamó histérica. Diciendo que tú la habías excluido por venganza. Y yo. Exploté. Le mostré la nota. La leyó en silencio. Su rostro endureciéndose. Joder. Carlos. ¿Por qué no me lo dijiste? Porque eras la única que quedaba. No quería perderte también. Lágrimas en sus ojos. Por primera vez reales. No me perdiste. Solo. Duele. Papá era nuestro héroe. Y tú lo convertiste en víctima. Hablamos horas. Desmenuzando el dolor como un anatomista. Recordamos veranos en la playa de Huelva. Donde Laura me enseñaba a nadar y mi padre asaba sardinas. ¿Cómo? Después de su muerte. Nos unimos en el duelo. Hasta que mi salida del armario, pública. Orgullosa, abrió la grieta. Pensé que me odiabas por ser yo. Confesé. Ella negó, te odio por esconderte. Por hacerme cargar sola con el cadáver. Nos abrazamos en la calle. Bajo la lluvia fina que limpiaba las aceras de la Latina. Vuelve a la boda. Susurré. No hay boda. Río ella. Pero hay cena. ¿Mañana? En casa de mamá. Trae a Alberto. Esa noche. Llamé a Pablo. Necesito ayuda. Él vino con cervezas y pizza. Y hablamos hasta el alba. Eres más fuerte que esto. Tío. Madrid te ha visto peores tormentas. Tenía razón. La ciudad no perdona debilidades. Pero recompensa a los que se levantan. Al día siguiente. Alberto y yo paseamos por el Retiro. Mano a mano. Lo siento.
Repetí. Él sonrió. Débil pero genuino. Yo también. Intentémoslo de nuevo. ¿Sin secretos? Planeamos una ceremonia pequeña. Solo nosotros y los cercanos. Pero en el fondo, sabía que la grieta estaba allí, esperando el próximo temblor. Laura se quedó en Madrid unos días, quedando conmigo para cafés y paseos. Una tarde, en el templo de Devot, me contó su propio secreto: estuve a punto de casarme con un tío que me pegaba. Lo dejé por ti. Porque vi en lo que papá temía en ti, control. Nos reímos. Amargas. Y por un momento fuimos los hermanos de nuevo. Pero la calma era ilusoria. Una semana después, recibí una llamada de la agencia. El vídeo de la boda se viralizó. Hay quejas de clientes conservadores. Mi jefe. Pragmático: tómate más tiempo. Desempleado temporal. Culpable eterno. Madrid. Con su economía feroz. No espera a los rotos. Me hundí de nuevo. Noches en vela mirando el techo agrietado. Alberto intentaba. Cocinaba paella y ponía flamenco suave. Pero su toque era excitante. Como si temiera romperme. Y yo lo rompía. Con silencios y lágrimas inesperadas. Entonces llegó el email de Laura, un artículo que había escrito para una revista indie. El peso de los secretos: una boda que salvó a una familia. No era sobre mí. Pero lo era. Me citaba anónimamente: mi hermano me enseñó que el amor no mata, el silencio sí. Lloré leyendo. Y llamé a mamá. Lee esto. Es hora de sanar. Ella vino a mi piso. Con una tarta de 3 chocolates, mi favorita desde niño. Nos sentamos en el balcón, mirando las luces de Gran Vía. Perdóname. Hijo, dijo. Por quemar las cartas. Por mentirle a Laura. La abracé: perdónanos todos. Pero el perdón no borra cicatrices. Esa noche, Alberto y yo hicimos el amor por primera vez desde el desastre. Cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Fue tierno. Pero en su clímax, vi el rostro de mi padre superpuesto al suyo. Y me detuve. Lo siento, murmuré. Él suspiró: todos lo sentimos. Madrid continuaba. Indiferente, el metro rugiendo bajo tierra. Los madrileños besándose en bancos de parks. Yo. Carlos. Era un superviviente cojeando. Esperando el próximo vendaval. El mes siguiente fue un tira y afloja con el destino. Como esas corridas de San Isidro donde el toro embiste pero el torero esquiva por un pelo. Conseguí un freelance en una startup de Upsquare, diseñando logos con arcoíris sutiles que no asustaran a inversores. Bienvenido al club de los Resilients, me dijo la jefa. Una lesbiana de 50 con tatuajes de Che Guevara. Madrid me devolvía golpes. Pero también oportunidades. Como un amante voluble. Alberto y yo reconstruimos a pedazos. Cenas en mesones de La Moraleja. Donde pedíamos cochinillo y hablábamos de todo menos del pasado. Imaginemos el futuro, proponía él. Y yo asentía. Aunque mi mente vagara a Huelva. A las dunas donde mi padre me enseñaba a lanzar la caña de pescar. Una noche, en el sofá viendo Paquita Salas, me confesó: tengo miedo.
Carlos. Miedo de que tu culpa nos coma. Le prometí terapia de pareja. Y empezamos en un centro de Chueca. Con una psicóloga que no juzgaba. Solo guiaba. Laura se convirtió en aliada inesperada. Volvió a Barcelona. Pero mandaba audios diarios, anécdotas de juicios. Memes de gatos gays. Y una vez. Un podcast sobre duelo que me hizo llorar en el metro. Somos un equipo. ¿Hermanito? Decía. Planeamos una visita a su piso. Alberto incluido. Trae vino riojano. ¿Y tu sonrisa? Pero el pasado no se queda enterrado, excava. Una mañana. Mientras revisaba emails en un café de Huertas. Vi la notificación, un mensaje de un usuario anónimo en X. Sé lo que hiciste con tu padre. Maricón asesino. Adjunto. Un scan borroso de las cartas quemadas, Dios sabe cómo las habían recuperado. Mi corazón se aceleró. El café se enfrió en mi mano. ¿Quién? ¿Mamá? ¿Algún vecino chismoso de Vallecas? Llamé a Laura en pánico. Es un troll. Calmó ella. Pero su voz temblaba. Enviaré a un colega hacker para rastrear. Horas después, IP de Madrid. Barrio de Usera. Alguien cercano. ¿Use? Donde vivíamos de niños. Donde mi padre aparcaba el taxi. Fui solo. Contra el consejo de todos. El barrio era un laberinto de bloques grises. Olor a kebabs y niños jugando al fútbol en aceras rotas. Llamé a la puerta del piso 3B. El de la tía Carmen. Hermana de mi padre. Que siempre había sido la devota. La que rezaba rosarios por mi reconversión. Abrió con un crucifijo en el cuello. Ojos entrecerrados. ¿Qué quieres? Carlos. Las cartas. ¿Fuiste tú? Ella dudó. Luego suspiró. Invitándome a pasar. El salón era un santuario, fotos de familia. Una de mi padre sonriente con el traje de comunión de Laura. Las encontré en la basura del bloque. Años después de que las quemaras. Pensé. Pensé que era prueba del demonio en ti. Lágrimas en sus arrugas. Subí el scan para salvarte. Para que vieras tu pecado. La odié en ese momento. Un odio puro como el aceite de oliva virgen. Mi padre se mató por deudas. Por depresión. No por mí. Grité. Y ella se santiguó. El Señor dice que el pecado de Sodoma. La corté, el Señor dice ama a tu prójimo. Tía. Y tú me has crucificado. Salí temblando. El barrio cerrándose como una trampa. En el metro de vuelta. Hiperventilé. Aferrado a la barra. Llamé a Alberto, ven a por mí. No puedo solo. Él llegó en taxi. Me abrazó en el andén. Ajeno a las miradas. Estamos juntos. Murmuró. Esa noche. Lo confronté todo. Le mostré el mensaje. Le conté la visita. Él palideció, esto es demasiado. ¿Y si afecta a mi trabajo? Mis padres son tolerantes. Pero. El pero fue un abismo. Discutimos. Voces altas en el piso. Platos chocando en el fregadero. No puedo vivir con tu familia como enemigos. Espetó.
Son mi familia. Respondí. Se fue a dormir al sofá. Y yo a la cama. Solo de nuevo. Al día siguiente. Terapia. La psicóloga. Elena. Nos miró con ojos sabios, la culpa es un ladrón. Carlos. Roba el presente. Dibujamos mapas de emociones en papel. Como niños en guardería. Alberto admitió su miedo al rechazo, yo. Mi terror al abandono. Empiecen por un pacto. Sugirió. Una noche sin pasado. Lo intentamos, cena en un restaurante japonés de Salamanca. Luego un paseo por el canal de Isabel II. Besos bajo puentes iluminados. Funcionó. Por un rato. Su risa volvió. Y yo me permití soñar con una luna de miel en Ibiza. Lejos de Madrid y sus sombras. Pero Laura trajo la tormenta. Llamó, encontramos al troll. Es la tía Carmen. Publicó más. En foros católicos. El artículo que ella escribió explotó, La familia que odia, crónica de un linchamiento queer. Entrevistó a mamá. A mí. Incluso a Alberto. No por venganza. Me dijo. ¿Por justicia? La respuesta fue un huracán. Mi tía negó todo en un vídeo lloroso. Pero los medios, el mundo. 20 minutos, recogieron la historia. Escándalo familiar en boda gay de Madrid. Entrevistadores llamaban a mi puerta. Flashes en la calle. Me escondí en casa de Pablo. Bebiendo gin tonics hasta el amanecer. Alberto se quebró esa noche. No aguantó la prensa. Carlos. Mi empresa. Empacó una maleta. Vuelvo a Chamberí. No es adiós. Pero. Necesito aire. Lo vi irse. Silueta en el ascensor. Y el vacío me tragó. Solo. Caminé por Madrid de madrugada. Las plazas vacías como escenarios abandonados. En Cibeles. Me senté en la fuente. Dejando que el agua fría mojara mis manos. ¿Por qué yo? Grité al cielo estrellado. Un borracho pasó. Riendo, porque la vida es una puta. Chaval. Llamé a mamá. Ven. Trae la nota. Quemamos el papel en el fregadero. Viendo las llamas danzar. Adiós. Papá. Dijimos al unísono. Ella me abrazó, eres mi orgullo. Hijo. Siempre lo fuiste. Laura llegó al día siguiente. Con billetes de tren a Barcelona. Vente conmigo unos días. Alberto esperará. Fui. El ave cortando la meseta como un cuchillo. En su piso. Con vistas a la Sagrada Familia. Hablamos sin filtros. Te quiero. Hermana. A pesar de todo. Ella lloró, y yo a ti. Pero prométeme, no más silencios. Regresé a Madrid renovado. Pero herido. Encontré a Alberto en el Retiro. Alimentando patos. Lo siento. Dijo el primero. Nos besamos. Salado por lágrimas. Empecemos de cero. Sin boda. Solo nosotros. La ciudad nos vio renacer, cafés en sol.
Noches en el Capital bailando hasta el alba. Pero la cicatriz ardía. Recordándome que el drama no acaba, muta. El verano de Madrid se desplegó como un mantón de Manila. Caliente y traicionero. Con tormentas que estallaban de la nada y dejaban las calles brillantes como después de un llanto. Alberto y yo nos instalamos en una rutina frágil, mañanas de café en la cama. Tardes de trabajo remoto, yo en mis diseños. Él en su agencia de marketing. Noches de cine en el Princesa, donde nos acurrucábamos como adolescentes. Somos supervivientes. Bromeaba él. Y yo asentía. Aunque el peso de lo no dicho aún me aplastaba el pecho. La viralidad del escándalo se diluyó. Como un titular en la prensa rosa. Mi tía Carmen se retractó en una entrevista lacrimógena en Telecinco, solo quería ayudar a mi sobrino a encontrar a Dios. Los trolls se cansaron. Pasando a la próxima carnada. Pero las secuelas quedaban, amigos que se distanciaron. Clientes que cancelaron. Y en mí. Una paranoia que me hacía revisar perfiles falsos en Instagram. Decidí confrontar el núcleo, visité la tumba de mi padre en el cementerio de la Almudena. Bajo cipreses que susurraban secretos. Llevé una foto nuestra. De cuando yo tenía 10 años y él me cargaba en hombros durante las fiestas de San Cayetano. Papá. No te maté. Dije al mármol frío. Pero lo creí. Y por eso me castigué. El viento llevó mis palabras. Y por primera vez. Sentí alivio. Como soltar un globo al cielo de Madrid. Mamá se unió a un grupo de apoyo para familias LGTB en el barrio. Y empezó a salir con una viuda de su coro parroquial. Es amable. Carlos. Y no juzga. Me contó por teléfono. Con una alegría tímida. Laura. Desde Barcelona. Mandaba actualizaciones, cubriendo el juicio del caso Pegasus. Piensa en mí cuando veas Hackers en series. Nuestra relación se fortaleció. Tejida con hilos de vulnerabilidad. Una vez. Me confesó, vestirme de novia fue una locura. Lo saqué del armario de una ex. Pensando en irrumpir como una diosa vengadora. Pero al final. ¿Salvó algo? Alberto y yo fuimos a terapia semanal. Desentrañando nudos. Elena nos enseñó ejercicios, escribir cartas no enviadas. La mía a mi padre, te perdono por no entenderme. Perdóname por no ser quien querías. La de él a mí, te elijo cada día. Incluso en el caos. Las quemamos en el balcón. Cenizas volando hacia las azoteas de Malasaña. Pero el clímax llegó en otoño. Cuando las hojas del retiro crujían bajo botas. Recibí una llamada de la productora de un docu sobre familias queer, queremos tu historia. Carlos. La boda interrumpida. La nota. Podría ayudar a otros. Dudé. ¿Exponerme más? Alberto me animó, es tu poder. Amor. Reclama la narrativa. Acepté. Y las grabaciones fueron un exorcismo. En un plató de lavapiés. Con cámaras frías. Reviví la iglesia. El vestido de Laura. El beso fallido. No soy el villano. Dije a la lente. Soy el hijo que amó pese al odio. Laura participó. Vestida de periodista profesional, irrumpí para herir. Pero herí mal. Ahora. Construimos. El documental se estrenó en el Festival de San Sebastián. Y Madrid lo proyectó en cines de arte.
Fuimos Alberto y yo. Manos entrelazadas en la oscuridad del Renoir. Cuando salió mi rostro en pantalla. Conté las respiraciones ajenas, jadeos. Aplausos. Un sollozo lejano. Al final. Ovación. Una mujer se acercó, gracias. Mi hijo es como tú. Hoy le diré que lo quiero. Esa noche. En un bar de pinchos. Alberto me arrodilló. No con anillo, eso es cliché. Sino con una llave, de un piso nuevo. En Lavapiés. Nuestro comienzo. Lloré. Riendo, sí. 1000 veces sí. Pero el drama no es lineal, dobla esquinas. 2 semanas después. Mamá sufrió un ictus. La encontré en el Hospital La Paz. Tubos en brazos. Rostro ladeado. Fue el estrés. Dijo el médico. Del escándalo. De todo. Laura voló desde Barcelona. Y nos velamos en la UCI. Turnándonos rezos y cafés del vending. Despierta. Mamá. Susurraba yo. Sosteniendo su mano fría. Alberto traía flores del mercado de maravillas. Laura le leía noticias en voz alta. En la tercera noche. Abrió los ojos, hijos. Perdonadme. Sobrevivió. Débil pero viva. Y en rehabilitación nos unimos como nunca. La familia no es sangre perfecta. Dijo un día. Con voz pastosa. Es la que elige quedarse. Alberto y yo nos mudamos al piso nuevo, paredes blancas. Balcón con geranios. Vistas a la mezquita de Lavapiés. Colgamos fotos, nosotros en el orgullo. Laura con su prensa. Mamá sonriendo. Hicimos una no boda, cena en casa. Con amigos y cava. Laura brindó, por los secretos destapados y los amores que perduran. Pero en la intimidad. Las grietas asomaban. Una noche. Después de hacer el amor. Alberto murmuró, a veces sueño con la boda. Con tu hermana gritando. Me tensé, ¿y? Despierto queriéndote más. Era honestidad cruda. Y dolía. Pero curaba. Inicié un blog, Sombras de Madrid. Relatos de culpas queer. Lectores escribían, me salvaste. Madrid. Ciudad de contrastes. Me devolvió la voz. Laura consiguió un puesto en El País Madrid. Mudándose de vuelta. Cerca de ti. Cabrón. Dijo. Abrazándome en Atocha. Mamá se recuperó. Uniéndose a nosotras para domingos de cocido. El año cerró con nieve rara en Sol. Y nosotros patinando en patines prestados. Riendo como idiotas. Alberto y yo. De la mano. Bajo luces navideñas. Te quiero. Dijo. Y yo a ti. Respondí. No era perfecto. Pero era real. Sin embargo. En la quietud. Recordaba, el drama nos forja. No nos define. Y en Madrid. Siempre hay una tormenta más. El invierno madrileño se coló por las rendijas como un ladrón sigiloso. Trayendo vientos que ululaban en las chimeneas y nieblas que difuminaban las Cibeles en un borrón plateado. Habían pasado 8 meses desde la boda que no fue. Y aunque las heridas supuraban menos.
Las costras se picaban en los momentos inesperados, un olor a jazmín en el mercado. Un taxi amarillo pasando raudo por Gran Vía. Yo. Carlos. Había aprendido a convivir con ellas. Como un madrileño con el atasco de la M30, maldices. Pero sigues. Alberto y yo nos adaptamos al piso de lavapiés con la torpeza de novios primerizos. Él colgó sus camisas impecables en el armario minúsculo, yo esparcí mis bocetos por la mesa de la cocina. Las mañanas empezaban con tortitas, su especialidad. Con un toque de canela que recordaba a su abuela andaluza, y terminaban con besos robados antes de que el metro nos tragara. Somos un equipo. Repetía él. Y yo lo creía. Aunque la duda acechara en las sombras. Mamá progresó en Larija. Mudándose a un piso adaptado en Carabanchel con una cuidadora marroquí llamada Isa. Que cocinaba tajine y le enseñaba palabras árabes. Shukran. Carlos. Me decía mamá. Riendo con su habla arrastrada. Laura. Instalada en un ático de tribunal. Se convirtió en la tía cool, domingos de brunch en Federal. Donde contaba chismes de redacción y nos hacía sonrojar con anécdotas de citas fallidas. Busco a alguien que soporte mis locuras. Confesaba. Y Alberto bromeaba, prueba con un periodista. Os merecéis. Mi blog creció. Atrayendo colaboraciones, un podcast con Elena. Charlas en centros LGTB de Usera, irónico. Volviendo al barrio que me había herido. En una. Un chaval de 18 me dijo, pensé en suicidarme por mi familia. Tu historia me detuvo. Lo abracé. Sintiendo el eco de mi padre, no en culpa, sino en redención. Pero el clímax final llegó en primavera. Cuando los cerezos del Retiro estallaron en rosa. Como un suspiro de la ciudad exhausta. Recibí una carta certificada, del abogado de la herencia de mi tía Carmen. Ella había muerto, un infarto. Sola en su piso de Usera. Dejando todo a el sobrino que Dios no pudo salvar. Sarcasmo póstumo, el piso. Muebles. Y una caja de cartas. Quémalas o guárdalas. Tu elección. Escribí al notario. Fui solo. El barrio ahora un mosaico de multiculturalidad, grafitis en árabe. Bares halal. Niños multiculturals jugando. El piso olía a naftalina y a rosario viejo. En la caja, no solo mis cartas quemadas, reconstruidas de cenizas por algún devoto, sino las de mi padre. Cartas a mi madre. Nunca enviadas, Carmen. No sé cómo mirar a Carlos. Lo quiero. Pero este mundo me rompe. Y una a mí, hijo. Si lees esto, perdóname. No fue por ti. Fue por mí. Por no ser lo bastante fuerte. Lloré allí. En el salón Santurrón. Abrazando papeles que olían a tinta y arrepentimiento. Llamé a Alberto, ven. Necesito que veas esto. Llegó en media hora. Y leyó en silencio. Su mano en mi rodilla. Era un hombre roto. Como todos. Murmuró. Quemamos las cartas en el fregadero, la elección mía. Viendo las llamas purificar. El funeral de la tía fue en una iglesia de barrio. Solo familia lejana. No fui al principio. Pero mamá insistió, cierra el círculo. Hijo. Fui. De negro discreto. Y en el cementerio. Bajo un sol tímido.
Dije adiós en silencio, descansa. Y gracias por las lecciones duras. Alberto y yo decidimos casarnos de verdad. En una ceremonia civil en el ayuntamiento. Sin alboroto. Solo testigos, Pablo. Laura. Mamá en silla de ruedas. Votos cortos. En el salón de cristal, te elijo en las tormentas y las calmas de Madrid. Nos besamos. Y el funcionario sonrió, enhorabuena. Ahora. A vivir. La luna de miel fue un fin de semana en Toledo. Durmiendo en una posada árabe. Paseando por calles empedradas. Hicimos el amor bajo sábanas de lino. Sin fantasmas. Esto es real. Susurró él. Nosotros lo somos. De vuelta. La vida fluyó, Laura encontró pareja. Un fotógrafo catalán que la hacía reír, mamá pintó, clases en un taller de mayores. Cuadros abstractos de azules y rojos que colgamos en casa. Yo publiqué un libro, Sombras destapadas. Memorias crudas que se vendieron en ferias de Malasaña. Un año después. En el Orgullo. Desfilamos juntos, yo con una pancarta El silencio mata. El amor salva. Alberto a mi lado. Laura gritando consignas. Madrid rugía. Arcoíris en cada esquina. Y por un momento. Todo fue euforia. Pero el drama. Como la vida. Deja huellas. A veces. En noches quietas. Toco la cicatriz en mi alma y pienso en mi padre. En la tía. En la Laura de blanco. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque nos forjó. Hoy. Miro por la ventana de lavapiés. La mezquita minarete contra el cielo anaranjado. Alberto duerme a mi lado. Su respiración un ancla. Laura cena con nosotros mañana. Mamá trae tarta. Somos imperfectos. Rotos. Pero enteros. ¿Y si el amor es solo eso, elegir quedarse? ¿Pese a todo? En Madrid. Donde los ríos se secan y vuelven. Lo creo.